Sawa, tunaendelea kaka hapo. Tunapita Hapa kitu ambacho tukiwa tukiset kwanza hapa reverb tuiweke sawa na delay. tunapita Sawa. tunapita tunapita tunapita. Hapo nilichokifanya nimemute nani reverb alafu ikabaki nani delay. Nataka ni seti vizuri sasa. Kwenye hii hapa, hii ndo side chain yake. Ndo side chain ya delay hii hapa. Cha kufanya hapa mimi nitaipunguza hii. No. Nitabalance hapa. Tunapita Yanatakiwa isikike kwa mbali kama hivyo. tunapita dunia tunapita. Ongeza kidogo. Tunapita dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Nawacha reverb. Tunapita dunia tunapita, tunapita dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita dunia tunapita, tunapita dunia, makao ni kwetu mbinguni. Sawa, kitu ambacho kinatakiwa hapa tuta create, tuta add effects track mpya. Kwenye hii hapa tunataka tuweke color ya nani ya vocal ikae sawa. Tutachukua hii hapa plug. Sijui utakuwa nayo hii, maana ni plug ya muhimu sana hii. Sijui utakuwa nayo, ngoja tuone. Mpaka hapo nipo nimeisendi huku, hii hapa chini yake hapa. Sasa hapa tutaiacha full, then tutazima biti, tutaisikiliza, tutaanza kuitengeneza. Tunapita, naona hiyo kala, tunapita huku utakuja uchukue preset ambayo imeandikwa TIG hii hapa. Tunapita dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila hizi tutaziwasha. Hii tutaiweka hapa, tutawasha hii. Tunapita dunia tunapita, hapa utaweka 60 na hapa utaweka 60. Tunapita dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia lesho utaiweka kati hapa. Tunapita dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania. Tutakuja huku tuipunguza, tuweze tukaiacha hivyo.
tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Maana tunataka tuweke kala fulani hivi, yani voko, yani ikae, yani sio, inaweza kuelezaje hapo ili ukaelewa. Kuna namna fulani voko imekuwa na sound fulani hivi. Tunapita, dunia tunapita, tofauti na zamani. Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita, dunia tunapita, tunapita dunia, makao ni kwetu mbinguni. Sawa. Baada ya pale nitatengeneza tena. Unaona, ukiwa kwenye lead vocal namna hii umeishika hivi, ukija hapa ku create effects, utakuja kwenye add track, kwenye add effects track to select track hapa. Ukishapiga hivi moja kwa moja itajiingiza kwenye group lako moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tunatengeneza word parallel. Word tutatumia, kuna plug hapa inaitwa double. Hii hapa itakuwa ni stereo. Hii hapa tutatumia hii. Tuangalia preset ambapo itakuwa safi. Ya hii hapa tutatumia hii. Tunataka vocal yetu ikae center, lakini pia iwe na upana fulani hivi. Kwa mfano, tunapita. Nadhani kabisa hapo unaiona jinsi ambavyo inakuja vocal. Unaona? Tunapita, dunia tunapita. Sisi tutapunguza, tutaanza kuadjust ili kae sawa. Tunapita, dunia. Kwanza tutaianza sifuri hivi, afu baadaye tuanze kuingiza ikiwa inaimba, tuone kiwango ambacho tutakipata. Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita, dunia tunapita, tunapita dunia, makao ni kwetu mbinguni. Dunia hii si makao ya milele, ni safari tu ya muda mfupi. Kwa vile bado tunaendelea kumixi, ila naona vocal imekuja juu sana, beat ipo chini. Kwa hiyo nitacheza na hii hapa volume ya kwenye group nitapunguza kidogo tu. Ila sio kwamba ndo tunapunguza, ndo sio fai na kupunguza, yani ni ile kwamba wakati tutamixi, lakini kuna namna tukishamaliza kumixi tutaanza kubalance beat na vocal. Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu kweli. Tunapita, tunapita, dunia tunapita, tunapita dunia, makao ni kwetu mbinguni. Dunia hii si makao ya milele, ni safari tu ya muda mfupi. Leo tuko, kesho hatupo tena. Maisha ni kivuli kinachopita. Tumeona wengi wakitangulia,
wametoka katika dunia, wameacha mali na fahari zote, safari yao imefika mwisho dunia. Kwa unaweza kuwa ukiona nani kala itoshi, unaweza kuongeza, lakini usizidishe sana ikaharibu vocal, ni kidogo tu. Tunapita dunia, tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho. Dunia hii si makao ya milele, ni safari tu ya muda mfupi. Leo tuko, kesho hatupo tena. Maisha ni kivuli kinachopita. Tumeona wengi wakitangulia, wametoka katika dunia, wameacha mali na fahari zote, safari yao imefika mwisho dunia. Dunia, dunia, tunapita. Dunia, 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 tunapita. Tunapita, tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni. Dunia tunapita, ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita. Sawa, jaribu kupitia hatua hizi hapa. Hizi hatua hapa kwenye upande wa lead vocal tumemaliza, tumebakiza chorus. Tukishamaliza kumix chorus, tuta create group ambalo linaitwa all bass. Litashika group ya lead vocal na chorus, ndio tutazibalance tena, vocal zetu zitakaa sawa. Hatua bado zipo zinakuja, kwa hiyo tena taratibu ili tuweze kuelewa vizuri.